Mae Dr Marion Loeffler yma, ydw i'n ddarllenydd yn hanes Cymru a hanes yn ysgol hanes, crefydd ac archeoleg yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Wel, pam ydw i'n siarad am yma o hyd ac am y fideo newydd sydd wedi cael ei ryddhau ac ei gynhyrchu gan Cymdeithas Pêl-droed Cymru ac sydd wedi cyhoeddi yma o hyd fel can swyddogol Cwpan y Byd 2022. Mae hyn yn ddiddorol iawn i ddechrau bod yma o hyd a'r fideo yma wedi cael ei gynhyrchu gan Cymdeithas Pêl-droed Cymru. Mae'n dangos i ni pa mor bell dyn ni wedi dod bod Cymdeithas Pêl-droed Cymru yn cynhyrchu fideo sy'n cyfeirio at drweryn, sy'n cyfeirio at Gymdeithas yr Iaith Gymraeg, sy'n cyfeirio at streic y glowyr 1984-5 ac sy'n cyfeirio at y referendum yn 1997. Felly mae hyn ei hun yn anhygoel bod cymdeithas sydd ddim yn wleidyddol a sydd ddim yn fath o Plaid Cymru neu rhywbeth fel yna yn cynhyrchu fideo fel yna. Ond pam yma o hyd? Beth yw yma o hyd? Wel, sgwennwyd yma o hyd yn 1983, degawd tywyll iawn yn ein hanes o gofio streic y glowyr, llywodraeth Maggie Thatcher ac yn y blaen gan Dafydd Iwan, oedd wedi astudio ym Mhrifysgol Caerdydd sydd yn gynnyrch ein prifysgol fel can protest, fel can i godi calon pobl yn y cyfnod tywyll hwn. Ac yn y gan mae'n cyrraedd ymhell yn ôl yn hanes i'r flwyddyn 383 pan mae Macsen Wledig neu Magnus Maximus yn gadael Cymru i fod yn ymerodwr gorllewinol yr ymerodraeth Rhufeinig. Ond yn ôl y chwedl, mae Macsen Wledig wedi priodi ag Elen o Ogledd Cymru ac yn gadael Cymru yn un, fel ych chi'n clywed yn y gan, yn un genedl. Felly mae'r wlad llawer iawn yn hŷn nag mae pobl yn tybio. Ac mae'n mynd ymlaen wedyn i godi calon pobl a disgrifio sut mae'r wlad, sut mae'r iaith Gymraeg, sut mae cyfeillgarwch Cymraeg wedi gwrth sefyll pob gwynt o'r dwyrain, pob storm, pob Dic Sion Dafydd. Pwy oedd Dic Sion Dafydd? Wel, mae Dic Sion Dafydd yn ffigwr sy'n cael ei ddyfeisio gan John Jones neu Jack Glan-y-Gors yn y 1790au, pan mae'n sgwennu balad am ddyn ifanc sy'n mynd bant o Ogledd Cymru i Lundain, ble mae'n dysgu ychydig o Saesneg ac arferion drwg, fel gamblo, hap chwarae. Ac pan mae'n dychwelyd, mae fam hen fenyw yn sefyll o flaen y bwthyn a gofyn, a fy machgen annwyl wyt ti? Ac mae'n troi rownd ati a gweud yn Saesneg, Mother, don't speak Welsh to me, a mae'n gadael. Felly mae'n gwrthod ei fam, mae'n gwrthod ei famiaeth, ac mae'n dod i derfyn gwael oherwydd yr holl gamblo ag yfyd ac yn y blaen. Ond mae'r ffigwr wedyn yn ystod y 4th ganrif ar 15 yn tyfu i fod yn symbol o bobl sy'n gwrthod eu Cymreigdod, a dyna pam mae Dafydd Iwan yn defnyddio hyn gweitha pob Dic Sion Dafydd, ac mae pawb yn gwybod pwy neu beth yw Dic Sion Dafydd. Mae'r gan ar fideo newydd, felly yn un maen nhw'n cyfuno i gysylltu can o'r 1980au gyda boddi trweryn gan corfforaeth Lerpwl yn 1965. Chi'n gweld y lluniau o'r argau yn cael ei adeiladu a'r holl bentre, trigolion pentre Capel Celyn yn cael ei ddosbarthu i 4 ban gwynt, esgyrn ei cyndeidiau yn cael ei ddosbarthu i 4 ban byd, a dim byd ar ôl o gymuned oedd yn siarad Cymraeg, gymuned fyw. Yn mynd ymlaen
i frwydrau Cymdeithas o'r Iaith Gymraeg o'r 1960au pan i chi'n gweld yr lluniau neu'r scenes o bobl ifanc gyda placardiau neu'n cael eu cario i ffwrdd gan yr heddlu. Dyma'r bobl ifanc oedd yn protestio dros hawliau i'r iaith Gymraeg, dros hawliau syml fel yr hawl i recordio genedigaeth eich plentyn yn yr iaith Gymraeg. Pethau dyn ni'n cymryd yn ganiataol heddiw, ond doedd dim yn bodoli yn y 1960au. Ymlaen hefyd yn cymryd mewn streic y glowyr, oherwydd dyn ni gyd yn un mudiad bod ni yn brwydro dros hawliau'r iaith, neu brwydro dros yr hawl i weithio yn y glofeydd. A roedd hyn y gyd o dan perygl yn y 1980au, a dyna pam mae fe gyd yn y fideo. Ond beth sy'n anhygol yw bod yn y flwyddyn 2022 bod Cymdeithas Pêl-droed Cymru, a fydde hyn ddim wedi digwydd 10 mlynedd yn ôl, bod nhw'n defnyddio yma o hyd, wneud yma o hyd yn gân genedlaethol, ac yn creu fideo fel yna sy'n cyfeirio at yr holl fudiadau protest dyn ni wedi cael yn ail hanner yr 20fed ganrif ac sy'n gwneud Cymru yn wahanol i Loegr. Dyn ni wedi gweld bod y chwaraewyr yn defnyddio'r gân, yn defnyddio'r slogan yma o hyd i godi calon ac ysbrydoli pawb cyn y gêm. Dyn ni'n gwybod bod y wal goch yn mynd i ganu'r gân ac dwi yn bersonol yn dymuno pob lwc un tîm cenedlaethol yng Cwpan y Byd 2022.